Colloquium septimum. Coletus Colonerius Coletus Unde non gradis Colonerius foris Coletus cur prodieras Colonerius ut irem dom Coletus quid eo Colonerius petitum libros meos Coletus au oh, cur non atuleras colonerius oblitus eram? coletus sicne solis si iantaculum aut verenda mobili whisky colonerius <laughs> rarissime coletus profecto magna fuit neglegentia colonerius immo maxima sed quid agas uri coletus quid si praeceptor tum factum sciret Colomnerius, nerius uh, fortasse poi nasdar! coletus ain tu fortasse o col dubio o apulares oh, non te pudet sine libri sin scola venire Colomnerius, ah, non solo un pudet sed pigit etiam verunt amen neme accuses obsecro coletus Nisil minus cogito, sed non possum dissimulare, quin ego te reprendam colonnerius. Ah, istud credo equidem amice facis, ita quae boni consulo. Coletus. Id satis est mihi, eamus intro in auditorium. Colonnerius. Hmm, tempus est, eam de curiones exigunt scriptura irationem.